Mayo pa oras kabaler. Kaya tabing mabilog ang persaning GNN TV44, mabiyela rin makapanahon at kapalaistorya. Dapat yung abalo, kapag minataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap ngayon Martes, September 16, 2025. Ako po Benny Ginto at iti in News Force, Pampanga. Ring posti ng NGCP ang makalibutan laking dalan. Dapat nalakanong ilipat o i-relocate yung malagwang panahon agpanggang konsehal Tino Dizon. Ay ng kumpletong detalye ng Patricia Mamao. Delikado para kareng motorista. Iti insangka ng City of San Fernando Councilor Tino Dizon, inya puspusa ng panigobra na ipalipat lareng posti ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang makapwesto king libutad ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa. 18 lang posti reng saklo ning Hermosa duhat 230 kilovolt line ning NGCP reng at king listahan at dapat ilipat. Uling kawani kanu king peligrong dulot dareti maging sumbagal la naman king kimot ning trapiko. Agpangkang Dizon, maluwat niya kanong meeting gayti. Minuna na niya kanong sinulong ing pamaglipat dareng posti inyang 2013 inyang muna yang maging konsehal at chairperson ning Public Works and Highways Committee. 12 years no po. O sa map, may kapagbalik ko pong konsehal, kung hali, ala po bayari din, uling, no po, magil na po, hazard po kasi din, magil lang delikado. Kareng motorista, taga San Fernando, ako po kareng makidalan, lalo na po patang madalumdum, mumuran, nabila pong 8 piraso pong steel poles po din, at sula kayong libutan dalan na pwede tang bungguan. I'm sure dakal no po, ang data na may sabal po karening posting areni po. So, sana po ilipat na nalaki itang pera maligwang panahon yung NGCP, kasaup niya po kanya ng DPWH po. Maging reng mamasadang jeep, aminadong makaabalala reng mga ragula posti, aalos at tsuking libutad dalan. Ako yung pong aksidente, lalo po kareng paseros, kareng sagyan po, etapo ay wasan kasi po, di ba po, dahil kayong kalambata na rin po, kailangan po ilipat tayo po talaga, lalo na po kami mamasada kami po. Tsuge po gani, minsan po, siyempre, ita pong aberya. Abalala rin, metong lang yung post ng traffic, pati kaya imbis na dalanan, metong niya pang pangilagan. Migit king aduang dekada ng Barker o Coller, isa ni Boy Pineda ketiking intersection ng San Fernando. Kwento na niti, marakal na kanong mga sabala motorista ketiking posti, arapaning supermarket IT. Ay, dahil na po, lalo na pa tibingin madumdum gani. Kaya po yung sulungan nila yun. Kaya po mamandro sulungan yan. At po yan. At tibingin madumdum gani. Kotse, motor, mga sabal gani. Agpang naman kang Louie Clemente, ing-pamuntok ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO, magin lang bottleneck ren pwesto dareng posti asang kaning pangabaran ng trapiko king Jasa. Ito lang po kasi rin magpabagal din kaya katamong traffic, uling akit tano man na pwesto ngayon medyo makaliputad no po ret ang mapilan na NGCP poles or data pong sa tamong posti. So it's a welcome development on our part na nung nuka rin ngayon kasalukuyan. At ini pong malino takbang yung kakatamong NGCP, baka nita milipat no po rin may sabing poste. Agpang naman king NGCP, banuang 1994 pa, inyang mitalakad lareng poste nga reti, pero king kalambata ning panahon at balaw sa development, kalupaning road widening, inya antimo, nala makatudreti, king salukuyan na bili ning dalan. Sinigurado ning NGCP na ongoing na yung proseso ning relokasyon at target yang mayari ing pamaglipat, bayo mapupus ing December 2025. Out of 18 na mga poste na affected, 13 ang kompleto na po yung pundasyon at nakapag-erect na rin po kami ng 10 out of 18 at nakapag-dismantle na rin po kami ng 4 na poste nito, kompleto na po yung pag-dismantle nito and for demolition din po ay 4. So kung titignan natin, out of 18 na mga poste, halos na kompleto ng erection ng 10. At mayroon din kaming foundation na nagawa
ay may 3 pa na kailangan tayuan ng poste. Mamasala ning kumpanya na maging mabilis mo yung obra nung makisan metong laring hanggang property owners asaklo dareng poste. Itong 171, kumbaga magsisilbing ito parang kumbaga tulay doon sa iba pang mga poste para makompleto itong pag-relocate po ng ating mga poste dito po sa Jasa. Na sana po ay payagan na po si NGCP ng may-ari at usap po siya sa amin. Doon nakikipag-usap naman pero medyo na udlot lang po ng mga previous na mga panahon kaya medyo tumagal po yung pagtatayo po natin ng tinatawag nating mga poles, no. Uli na ngiti, pasibayo ang mga lampag Councilor Dizon kareng hanggang property owners na makisaupan king city government at king NGCP. Please cooperate na or else we have to mention who they are so that the people will know that these individuals, even though there are court decision, they're still making it hard for NGCP and DPWH to do their job to transfer this said steel poles na 18. Eh naman po kasi pwedeng lipat mo din 17 o ba't malakwan yung netong. Dapat sabi-sabela din, uling kailangan niyang paten po in kuryente, minsanan mo po dapat itang pamamateking kuryente. Ang pompa maglipat po, pareni pong kuryenteng areni. Nung dire-diretso yung relocation na rin posti, mo mabawas ang aksidente at mabayat at trapiko. Nune, magdalang maragula kapasnawan king biyahe da rin libu-libong motorista at pasaherong aldoldo daralan king Jasa. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Manualay ay Senator Bam Aquino na dapat dinaning upaya ang national government ng LGU at apagkatiwalang NGO timpa magpagawa ka rin classroom at alina dadala rin pondo king DPWH. Ayun yung report. Kumpiyansaya Senator Bam Aquino na apakibatanin ng Classroom Building Acceleration Program o CAP Act o Senate Bill 121 ing migit 165,000 classroom backlog king bansa. Ustong may ganyang batas iti, sinabi ng Aquino na didina ng upaya ng Senate Bill No. 121 o CAP Act, reng Local Government Unit o LGU at Non-Government Organization o NGO amitalakad masaleseng classroom king saup ning pondo ibat king national government. Bypass natin ang DPWH, ibigay natin yung pondo sa mga LGU at sa mga NGO na may track record sa paggawa ng school building. Sa tingin po namin, mas mabilis yung paggawa at mas mura pa sa tamang halaga. Ikit na mismong Aquino, ing agarang pamangailangan para king karagdagang classroom, kayagnaning kayang inspeksyon king Lacandula Elementary School at Dr. Adelaido C. Bernardo High School king syudad ning Mabalacat king Pampanga. Atin pamuring kanong pasilidad na gagamitan kareng eskwela anjang sira na laret. Nais po natin makita na mas may pondo pagdating sa edukasyon, pagdating sa classroom, at yung pondong yan na nasasayang lang, nabubulsa lang, nawawala lang, mapunta po sa tama. Amuyutan ng Senator Bam Aquino ing gobyerno na magtiwala kareng NGO wa ating kakayanan at kareng LGU na makasaw bang itas ing kalidad ding edukasyon king karelang komunidad. In partnership with LGUs, DepEd, and of course, na mapunta po yung budget dyan, I'm sure kaya ho nating mapunuan yung ating kakulangan. Dikdik ng Aquino ing kayang kapagnasan na ilipat ing parte ning flood control budget king edukasyon imbes na ibye at ilele ing bilyon-bilyong peso sa pondo kareng lugal na naman lulbog. Nais ho namin makita ang isang mas maayos na pondo ng flood control. Kutob ho namin, bababa po yung 275 billion, mapufocus siya sa mga lugar na meron talagang pagbaha. Yung matataptesan po, yung matatanggal, natingin po namin, naabot pa siguro ng 100 billion, nais po namin yung ilagay sa edukasyon. King datos ng Department of Education o DepEd, ating migit 165,000 na classroom shortage king bansa. Kabilang kareng rehiyon na ating kakulangan, ing Calabarzon, atin 18.7% o at yung 31,010 classroom shortage. King NCR naman, 15% ing kakulangan kareng classroom. Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao at yung 8%. Central Luzon o Ketiking Region 3, 7.9% o katumbas ning 13,070 classroom shortage.
Central Visayas 7.6% o katumbas ning 12,574 classroom shortage. Sisiguraduhan na namang Senator Bam Aquino na ating makasadyang pondo at maging prioridad ing pamanalakad kareng classroom king 2026 budget. Amuyuta na yayasag ng Senator Bam Aquino ing DepEd na maglatag mas malino at makapanahon na datos dikel king classroom backlog bang asigurado ing kailangan na pondo para king pamanalakad kareng building para king sektor ning edukasyon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. King magalang niya minunang midala ing katarungan karawan ning Department of Justice nungnuka rin alos 400 na residente ing may kinabang. Ay ni report. Alos 4 residente king balen ning magalang ing may kinabang king libreng legal a serbisyo at saup iba't kareng miyayaluang ahensya ning gobyerno king gewang katarungan caravan ning Department of Justice o DOJ inyang Sabado, September 13. Ing caravan aganapan king covered court ning Barangay Santa Cruz ni paltutuya king pamakisaupa ning local government unit king pamanimunada dina Councilor Attorney Coco Pangan Gonzales at Councilor Nico Pangan Gonzales. Kabilang kareng ahensyang mekisan metong ing National Bureau of Investigation o NBI, Philippine Statistics Authority, Land Registration Authority, Bureau of Immigration, Board of Claims, Interagency Council Against Trafficking, Office of the City Prosecutor Angeles City at ing Public Attorney's Office o PAO. Agpangkang DOJ Undersecretary Margarita Gutierrez ing caravan partine ning direktiba ng Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bang ilapit ing justisya at serbisyo kareng mas marakala Pilipino. Especially ing caravan iti uling kayabe yaketi ing PSA bang apakibatan ning pamangailangan kareng birth certificate ampong national ID. Pepasyag na lamang pasalamat reng residente king programang Direktang Dela king karelang komunidad. Pepayabo yan namang pasalamat Councilor Coco Gonzales king DOJ king pangapili king magalang bilang venue. Tutukiyang bumisita ing katarungan caravan ning DOJ king Davao, Dagupan at Rojas king pilataning September at October ngening banwa. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita king pamangbalik ni News Force Pampanga.
Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ing Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. Formal neng ni pasinayan ng kampanyang Lunes Malinis king balen ng Porac. Kaya katam kibaluan ing meging kaganapan king report ini. At tune, keti king balen ning Porac, imalu. Gusto ka ken abe. Formal neng pepakilala king mumunang pamikatagon ing Lunes Malinis campaign ning Eco Protect Management Corporation o EPMC. Keti king Kalzadang Bayo Elementary School inyang September 15. Iti yung programang gagawan lang armchair, reng kolektang plastic at karton para kareng estudyante king elementarya. Ing programa, peni mo na ning EPMC President Alain Tan, kaya bereng mestra, pengari, estudyante at opisyal ning barangay. Ang Lunes na malinis, magbibigay daan. Kaya halina't makilahok, sama-sama magkaisa. Lalam ning 3C principles o clean, collect at contribute. Balang 8 kilo ning basura, tutumbas, meto nga matibeng armchair para kareng eskwela. Ing kapitan ni nga manwang barangay ba, maswelo king programa, lakwas at aminado iti na metong kareng arapandang problema, reng mibabarang plastic sachet kareng kanal at pidadagusan dano. Ito niya pong maragulang bagay kaya kaming barangay para mabawasan po yung kaya kaming basura. Dahil po yung kaya kaming basura, katunayan, maragol po yung salang mangyayari. Nabundok po yung basura, yung saraya po yung dalanin danom. Medlok po yung danom kung anong pale, kaya mamanyira. Alos na kanyang po yung basura sa. King Manibawog Paralaya Elementary School naman, misakto yung kampanyang Lunes Malinis uling salukuyan niyang gagawa ng school building keti. Keti lakano kailanganan reng bayong luklukan dareng magaral. We're ongoing construction ngayon. They are building 12 rooms, classrooms. Actually, walang mga ano daw yun, mga tables and chairs. So we really need
the chairs and tables para sa mga learners. Saktong-sakto po yung pagdating nyo dito kasi yung mga bata po dito sobrang dami. Big school po kami pero marami yung mga enrollment, kulang yung mga rooms namin, kulang yung mga upuan ng mga bata. So we really need the chairs and tables. Ing roll out king Porac, partine ning mas malawak ka kampanya ning EPMC, ame gumpisana king syudad ning San Fernando, Angeles at Mabalacat ngening 2025. Libu-libong kilo ning basura na ing misalba iba't kareng landfill at milipat kareng classrooms. Simple mo ing mensahe ning EPMC. Nung misasan metong agyuyang solusyonan ing problema king plastic waste at kakulangan kareng luklukan kareng pampublikong eskwela. Ang Lunes na malinis, magbibigay daan. Kalikasan ang hangad, ating pag-ingatan. Ang sachet ay kayang gawing kagamitan. Bumuang may tibay. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilob ng 24 oras. Adwang low pressure area ing babantening pag-asa kilob ning Philippine Area of Responsibility. Posibleng lumol na king parking tutuking aldo ing LPA at choking kanluran ning Coron, Palawan. Malati naman yung posibilidad na maging bagyo ing LPA king east-northeast ning Huban, Sorsogon. Balaos pamuri ni pamagbante ning pag-asa. Magdala lang uran ding LPA king Maragula parte ning Luzon, Ampo, Visayas. Kabalen, maging parti ka king pamagbalita kiti king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kaya kayong lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kaya kayong screen. Malyari mo namang mag-post king kaya kaming Facebook account. Regalo ing simbolo ng pamamye lugod, kalupan niyang idake ng Kristo ing kayang sarili, ban ikabusta mo. 100 days na mo, bayo datang yung Pasko, inya isipan mo ng makanano may ibiye ing lugod mo, kareng aliwang tao. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal pa magbalita, ilang panatang serbisyo, kareng sablang Kapampangan. I'll venue lang ining Martis, Rebecca La Paistorya, Ketiking Provincia. Yaku po'y Beniginto at ini ing News Force, Pampanga. Balitang tutu, ing Baler, Susu. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.